Hai guys, di video selanjutnya aku mau ke homestay atau ke taman. Tamannya itu dekat cara ini tangannya, dan ini itu tempat duduk apa ya, dan ini tempat tidur apa. Kalian dengar suara? Aku takut banget nih. Mungkin ini tempat duduk kuntilanak ya, dan ini tempat tidur. Kalian denger ya? Aku mau beli kado deh di home sale ini. Wow, kadonya banyak banget. Ini sama, kayaknya aku beli dua aja deh kamennya yang ini. Aku beli dua aja. Yang ini enggak, yang ini tiga enggak. Ini license. Ini enggak. Ini mau, walaupun dia slow, mau aku karena aku suka lewat. Happy-nya mbaknya lagi nggak ada, tapi kita tuh ngeliatin hantu dari tadi. Aku lagi begini-begini, itu suaranya guys. Di mana tapi dia? Di mana? Goodbye. Jangan lupa like, komen di bawah, dan subscribe, dan share ke teman-teman kalian. Goodbye. Happy morning. Happy watching. Goodbye. Goodbye.